Ahee, i tlheramuka Mugaza ne Jari Lasana Dakar. Loko ku ri ku na swilo swa wa kanakana ku subscribe eka channel leyi, hi wona nkarhi wo subscribe lowu. So namuntlha ta va kha hi languta mhaka ya phiniphini kumbe papa phini eka nghoma liya ya eka valungo. So a lot of artists are up in arms, va kha va hlasela papa phini hi ndlela yaleyo. Un'wana wo sungula i DJ Nomza, no ka ni nga ha wu voni nkandziyiso wa yena, but u endli nkandziyiso na yena a borheki swinene leswi nga endliwa hi papa phini. Ende mi ta tsundzuka ku papa phini a yi ngheneli un'wana ku he u yivi nghoma ya yona, yi n'wi nghenelini ka ti-TikTok na ti-Facebook, yi kha yi kombisa ku hey, delete nghoma liya, u nga yivi nghoma ya mina, na hanya wa nga ni approach hi endla nghoma hi ndlela leyo ku va na ku twanana ko karhi. Ivi a za a yi susa nghoma kona inani xiyimbeleri lexiwani va lava matipiano, ni rivele ku ve ri mani, ve ri i Coffee what, and then papa pheni leyiwani yi tsutsuma yona yi ya endla nghoma leyiwani ya Peter Tinet, hambileswi yona yi claimaka ku i nghoma ya khale. Na vanhu lava khale loko ni vutisa vona va swi confirma vhele ku i nghoma ya khale leyi a yi yimbeleliwa vhele khale, mara munhu loyi a nga yi endla ku yi va popular hi ndlela leyo i Peter Tinet. And loko Peter Tinet i rival ya wena like he was ka papa pheni, ni twa swi nga make sense ku papa pheni yi yimbelela nghoma liyani. Swi endla nga ku se yo confirm kahle kahle ku the greatest between the two of them i Peter Tinet hi ndlela yaleyo. So yi vi ngheneliwa na hi mapele the boss namuntlha, a kha a kombisa ku wa swi lava ku a nga yi yimelela, but a swi justifyeki leswi nga endliwa hi papa pheni. Ni loloha ku hlaya paragraph leyiwani a nga yi tsala lahani mapele, but loko ri ku ma yi vona n'wina mi na nkarhi, you can go through it. But a kombisa swona ku swi na vujealousy nyana ka papa phini, considering ku ri Tevza the DJ na Nomza va tirhi ntirho wukulukumba ngopfu laha ka ku endla ku nghoma leyiwani yi rhandziwa hi vanhu. And then papa phini, hi mhaka ku yi na jealousy, yi ya yi tsutsumela studio ya endla the very same song. So ni twa nga ku na open mic man yi le ku phutseni ka papa phini. Papa phini yi lava relevance by all means, so a ya ha ri na mhaka ku endla yini, like swin'wana na swin'wana sweswi yi byeriwaka swona yi hakeliwa yo endla. And open mic ma swi tiva ku yi very opportunistic. Mi ta tsundzuka na hi ti-issues ta makhadzi and all that. So loko munhu a ti availa, munhu wo fana na papa phini, va ta ku tirhisa hi ndlela yaleyo va lavaka ku tirhisa hi yona. So I'm so very much disappointed ku papa phini the way yi nga yi endla hi kona issue leyi. Ti tele ngopfu tinghoma ta timbelo khale a yi ta yi yimbelela yona, not ku ya teka yo yaliya ya Peter Tinet, yo ya munhu waloyi a yi ku like a va nga kumani, a va nga chelelani mati vanhu valava. So ni twa swi very childish for papa phini ku endla nghoma liyani. So a ni swi soli na vo mapele the boss loko va kha va yi sola hi ndlela leyiwani, na vo Nomza the king va kwatini, swi va borini swi nga endliwa hi papa phini. No ku ni cheka ti-comments ta vanhu ka page ra papa phini ni kun'wana na kun'wana, wa swi vona ku vanhu swi va borini swi nga swi endla papa phini, swa ku yi teka nghoma liyani ya popular ya Peter Tinet, yi endla inani yi endla remix yona. So a lot of people are so bored and annoyed hi maendlelo ma papa phini. Ni nga tivi ku na mi swi vonisa ku yini, but na mina swi ni borini in a way. Danko.